Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan eelnevalt alustatud tegevusi. Nimelt ma olen loonud siia kaks pinnaobjekti. Eesmärgil need nüüd eksportida välja Land XML formaadis, mida saab kasutada ka masinjuhtimises või üldisemas koordineerimises. Kõige lihtsam on valida see pinnaobjekt Toolspace paletilt, mida siis eksportida soovin, teha parem klõps ja seejärel valida Export Land XML. Kui ma leian selle töövahendiga Output ribavaanilt ja Export Land XML. Embakumba viisil ma valin siit Export Land XML ja selle juures on plussiks just asjaolu, et kui ma siit pealt valin, on koheselt ka õige pinnaobjekt mul valitud, sest Land XML on võimalik eksportida nii pinnaobjekte kui ka erinevaid telgjooni, tunnusjooni ja sellepärast see nimekiri hetkel ka siin on üsna pikk. Aga hetkel on siis linnukesega valitud just õige komponent, seejärel klikin OK ja näitan ära asukoha. Võtan näiteks alamkataloogi, tööprojekt ja annan sellele nimetuse. Antud juhul on see siis Akadeemia sõpruse XML ning save. Teen seda sama ka ehitatud mahus. Parem klõps, Export to Land XML, komponent on valitud, klikin OK ja annan nimetuse ehitajate tee ning save. Sellega on eksport teostatud ja nüüd on meil võimalik juba vaadata mõnes vaaturprogrammis, kuidas näiteks sõiduteede pealmised pinnad ning lisaks siis ka näiteks mõni konstruktsiooniobjekt oma vahel koordineeruvad, sellest juba edasistes videotes.